Bii somandaa, sistandiŋ doo ye n call naŋ. A ko puru n ye a maakoyi kodoo to. A la businessolu loota. Yeah. N ko a ye ko kodi te n bulu at this point. Yeah. So i ye a je n ko a ye ko but n be a jiibee la ɲaato, niŋ a tara comme like n si miŋ ke noo, n si wo sende, bari niŋ a tara n te a ke la noo, n be a fo la i ye le. A ko n ye okay, no problem. Abaraka. 5 minutes back, a ye n call naŋ. A ko n ye ko Makamba, tooɲaa tooɲaa, moo kendoolu sotota, bari ite fanaŋ moo kendoolu ti. Because of ite miŋ ke la noo, i ka a fo le i te a ke la noo, i be miŋ ke la noo, i ka wo le ke. N ko a ye ko muŋ ne ye a tinna i ye wo ɲininkaa? A ko nte loŋ moo woorowula jaŋ ti, a be miŋ daani kaŋ kodoo la. A ko bari a ye moo wo moo daani kodoo la, doolu ka a fo a ye ko i juwo nataali i ye a sende n ye. I wuura n ye video call ke. I la naked picture sende n ye. Doolu be a fo la a ye ko niŋ i lafita puru nte ye kodoo sende, n lafita puru i ye a release ndi. Doolu be a fo la a ye ko n ye video call ke. Doolu be a fo la a ye ko taa jonkoŋ kono, i ye i juwo nataali i ye a sende naŋ. Nte ka miŋ miira, muŋ ne Gambianolu la problemoo ti? Nduŋ sistandiŋo ɲiŋ ye miŋ fo, sistandiŋ ɲiŋ mu ibaadu le ti. A niŋ a baamaa dammaa le be liifiriŋ. Fo hadamadiŋ be hayi na ɲiŋ na le, moo ko i ye ko maakoyi ɲiŋ na, i ye a loŋ i te a ke la noo, i lafita ka wo tiɲaa. Yes, because wo le ɲiŋ ti. Niŋ i ye a je a ye i daani kodoo la, a jiki te i la le. Nduŋ a maŋ i daani in public. A try la a ye i la number soto, a ye i daani in private. Niŋ i maŋ taa soto, a fo a ye ko n te a ke la noo. A la way find, a ye solution doo jiibee. Janniŋ a be i daani na kodoo la, a la problemoo explain comme like ate niŋ a baamaa le be liifiriŋ. So a be a baamaa le maakoyi kaŋ. M maŋ a loŋ fo i ye a understand. A la businessoo wo le loota, wo le be a batandi kaŋ, bari niŋ a ye any amount soto i buloo kono, a si wo businessoo tambindi. Wo maŋ jari i ye a fo a ye ko i juwo sende n ye a jiibee, n si naa i maakoyi. Moo niŋ i be ke la moo ti, i ye ke moo ti. Yes. Because ɲiŋ Italy kono jaŋ, fondinkee doolu bi jaŋ, aniŋ German ka taa Spain wolu. Fondinkee doolu bi jee, niŋ i faata, Allahu Taala le faŋ be i salimoo kuntu la. Niŋ i maŋ taa i tuubi. Atelu miŋ ka a fo sunkutoolu le ko ali ali juwo sende n ye a jiibee, ali lafita last minute ali ka naa ali ka i expose. Janniŋ ali be futa la Ala yaa, malaayikoolu le first be ali muta la kaburoo kono, i ye ali saba fo ali ye jaa kaw. I ye ali salimoo kuntu. Janniŋ ali be futa la Ala yaa. Nte maŋ a miira moo doolu la ɲiŋ nonsense yaa le faŋ mu ɲiŋ ti. Sistandiŋo wo siite puru i ye a maakoyi puru a la businessoo. Ok, saayiŋ, aŋ ye sistandiŋo ɲiŋ fanaŋ na kumoo lamoyi. N ye a loŋ ne voice message o ɲiŋ te seneyaa la baake. Bari aŋ ye sistandiŋ ɲiŋ fanaŋ na kumoo lamoyi. A ko doolu bi jee, wolu faŋ mu, wolu siyaata ate faŋ faamaa ti le. Doolu bi jee, wolu mu alifaa kotoolu le ti. Nte maŋ a loŋ ite mu alifaa ɲaadii le ti. Ok, saayiŋ, ali ɲa lamoyi sistandiŋo ɲiŋ na kumoo la. After n ɲa naa muruŋ naŋ kotenke, n bi naa miŋ fo la, n ɲa a coka la kotenke. Okay, okay, no problem, no problem. No, a la kodoo ko maŋ jari teema. N ŋa a fo bii. I be ali la moo faŋo to faŋ. I bee ka ɲiŋ kuma siŋ faŋ saa. Doolu bi jee faŋ, wolu ye n wuluu le, doolu bi jee wolu mu kotoo baalu le ti. No, i ye miŋ fo ɲoŋ na. No, komi nte i la kuwo feŋ, n ka i fo noo. Saayiŋ ko n batu, n na kumoo fo. Wo ka tara TikTok, ka tara i fo TikTok, yaara faŋ, wala puru yaara faŋ. No, i ye miŋ fo ɲoŋ na, no problem. No, a maŋ jari teema. Hadamadiŋo be Gambia de, ko moo doo diyaamu, walla ko moo kendoo ti. Bari TikTok kono, i ka ke moo kendoo ti. Walla moo faŋo diyaamoo maŋ beteyaa, bari i ka doo je ka a fo kaari mu moo kendoo ti. I maŋ feŋ fo. Yes. Ɲaadoroŋ n be sistandiŋo ɲiŋ na kumoo moyi ɲoo la. Fo alifaa doolu bi jee, itelu, i buka malu baŋ? I si miŋ wuluu noo i diŋo, i ka a fo ko i juwo sende n ɲa a jiibee, ite be siiriŋ tubaabuduu jaŋ. Ite loŋ alifaa tilimbaloo ti. Niŋ ite faata, malaayikoolu be i la wo booraalu muta la, i ye a saba, i ye i salimoo kuntu. Nonsense. Fo diŋo te i bulu baŋ? Miŋ na i maŋ a fo i diŋ musoo miŋ be siiriŋ Gambia, wo ye a juwo seŋ na, i ye a jiibee. Alifaa doolu be siiriŋ jaŋ, alifaa kurumbaalu loŋ ne. Yes. Moolu ye a mira fo ɲiŋ juu jiibee dammaa, fondinkeelu dammaa la, a dante ne. Ite keebaa kotoo, i be siiriŋ jaŋ. Ite ɲanta a bee ke la Ala batoo le ti. I si a niŋ i faata, i la wo keebaayaa kaŋ, Ala si a balafayaa, i ye duŋ noo arijanna kono. Still now, ite bi jaŋ, i be siiriŋ jaŋ, i be hake ɲinoo la. I diŋo fulaŋo le, i ka wolu koli ne, i ka a fo i ko, n lafita ka i juwo le je. Ite mu alifaa ɲaa dii le ti. Nduŋ wo naata, i la alifaa ɲaa be ɲaamiŋ, aniŋ i la horomoo be ɲaamiŋ, wo ye wo le je, wo le ye a tinna a ye i koli naŋ in secret, a ko i ko i ye a maakoyi kodoo ti puru a la business o wulindi. Ite maŋ taa fo i ko, i ka a fo i ko, haa, taa jonkoŋ kono, i ye siŋ kiliŋ wulindi, ɲaŋ faŋ enjoy, ɲaŋ ritis, ite loŋ alifaa jaahiloo ti. Ite loŋ alifaa jaahiloo ti. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ i faata janniŋ i ka futa Ala yaa, malaayikoolu le faŋ be i muta la, i ka a fo sunkutundiŋo miŋ ko i siŋo jiikandi, malaayikoolu fanaŋ be i siŋ jiikandi la wo ɲaama, i ye i solo baa konto. Nte maŋ a miŋ no alifaa doolu la problemoo ti. I be siiriŋ Europe kono jaŋ, i la alifaayaa wo ɲaa, wo le ye a tinna moolu jigi te i la. Niŋ i ye a je sister ɲiŋo ye i koli, a jigi te i la, a loŋ ko i be secret maabo la le. Bari daaniroo niŋ a siita wo to baŋ, moo ye i daa niŋ a te i bulu, a te i bulu. Bari i ka a fo i ko taa jonkoŋ kono, i ye siŋ kiliŋ jiikandi santo. Ɲaŋ release, ɲaŋ faŋ enjoy. Billaahi wallaahi tallaahi, Barrow government nafaa mu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna niŋ nte keta president ti Gambia kono, luŋ wo luŋ n be moo doolu muta la ka i solumaa kuntu. Yes. This is nonsense. Sister ndiŋo la kuwo ye n balafaa. Sister ndiŋ doolu be siiriŋ Gambia kono, honestly, i be bataariŋ baake le. So niŋ i ye i daani kodoo la, a maŋ ke komi like i ye i kanu le. Wo i suulata i bulu feŋ ne la. Niŋ i ye i daani kodoo la, niŋ a te i bulu, a fo i ko a te n bulu. Nte fanaŋ disiyanti m be wolu problemoo kono, family problemoo. Bari i te a solo noo kodoo la, i lafita ka a tiɲaa the same thing. Ko sister ndiŋolu la faŋ, ntolu bi jee n ka wolu blame le. Niŋ wula kono sewoo ye i kiŋ, i tawuta, i ye a ɲiŋolu je a daa kono. Nduŋ i taata a dulaa le to. Moo doolu be siiriŋ Italy kono jaŋ, wula kono sewoolu loŋ. Aniŋ Germany, Spain, wula kono sewoolu dammaalu le be siiriŋ jee. Fo i be a fo la i baariŋ musoo ye ko i juwo seŋ na. N be miŋ fo la sunkutu wo sunkutu ye, kambaani wo kambaani ka a le ko i juwo seŋ na. I fanaŋ ye a fo a ye ko i bootoo seŋ na. Yes. Niŋ a maŋ a bootoo seŋ na, i ye a bootoo je, i fanaŋ kana i juwo seŋ na a ye. Nonsense people olu. Miŋ no ɲiŋ ti, daaniroo siita ɲiŋ to baŋ? Moo ye i daani kodoo la, niŋ i ye a loŋ i maŋ taa a solo la, a tu jee, i te i la haajoo la. Bari i ka a fo a ye ko i juwo seŋ na, ɲaa jiibee. Fo i la sister juwo te a la? I diŋo juwo te a la baŋ? A fo i diŋo ye i juwo seŋ na, niŋ a tara juwo le ka i meeyaa. Juwo, juwo rek. I be wandi diŋo life tiɲaa. That is nonsense. Aduŋ ali ye a loŋ ne, minnu ye sister ndiŋo kaŋ suutee, i ka a fo a ye ko i juwo seŋ na. Moolu, a loŋ ko n be itelu la de. Niŋ i ye Makambaa je, ɲiŋ video je, a loŋ ko n be itelu la de. Nduŋ ali toolu niŋ ali kontoŋolu be bo n bulu jaŋ. Niŋ ali maŋ kodoo kii ɲiŋ sister ndiŋo ye, niŋ ali maŋ kodoo kii a ye, a ye ali daani miŋ na, billaahi wallaahi tallaahi, n be ali bee la picoo feŋ na kiliŋ kiliŋ, kiliŋ kiliŋ. Nonsense people olu. Reporteroo futata Makambaa ye ali de. Ndi i too be n bulu, i kontoŋ be n bulu, i la nataaloo be n bulu. Yes. Niŋ i maŋ laa n na ɲiŋ kumoo la, kana kodoo sendi sister ndiŋo ye doroŋ a la business o wulindi. Atelu bee loŋ tu, atelu moo six olu bee, atelu miŋ bee daani kodoo la, fo moo six, fo moo seven baŋ. Ali bee la nataaloo be n bulu, aniŋ ali la toolu niŋ ali kontoŋolu. Ali bota saatee miŋ to, n ye a bee loŋ ne tu. Ali maŋ kodoo kii ɲiŋ sister ndiŋo ye a la business o samba. Because niŋ i ko blackmail, i faŋo le ye i faŋ dundi. N be i la nataaloo fo, n ye a sindi jaŋ, n ye a fo i la family ye ko, ɲiŋ ne ka a fo wandi sister le ye ko, a la ali juwo seŋ na. Ali kana kodoo kii doroŋ. Ali kana kodoo kii doroŋ, ali be Makambaa fanaŋ loŋ. This is nonsense. This is absolutely nonsense. Moo ye i daani kodoo la, a jigi te i la le. Bari i lafita ka wo juwo jiibee, i ye naa kodoo sendi wo ye. After last minute, i maŋ soŋ ka, i be kodoo sendi la le by and force. By and force. I ye baŋ wo, i maŋ baŋ wo, i la nataaloo n be a dundi la jaŋ ne, i tooɲaa dundi jaŋ, i bota saatee miŋ. I be disgrace la i la family, i la family, i la saatee moolu, i niŋ moo wo moo benta, i be a fo la ko Makambaa ɲiŋ na picoo deŋ, a ka sunkutu la juwo jiibee. Yes. I ye kodoo kii de, niŋ i ko i la security ye maabo maa kaŋ, nte konoo maŋ ke mankasiinoo ti de. Niŋ sister nuŋ ye n call naŋ a ko moo maŋ kodi ke a ye, m be ali bee la nataaloo findi la, niŋ ali too la. Nonsense. Nonsense people. But everywhere. This is nonsense.